Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc la pontade. Ce si metial dentri de carafe di aghe par lâ daûr de tradizion de gnot dai 28 di Jugn? A. Un ûf intîr. B. Il ros dal ûf. C. Il blanc dal ûf. La rispueste juste e jere la letare C. Nus covente dome il blanc dal ûf. Ce forme cjapial il blanc dal ûf daspò une gnot? A. Di un purcit. B. Di un velîr. C. Di une cjase. La rispueste juste e jere la letare B. Il blanc dal ûf metût dentri di une carafe di aghe al cjape la forme di un velîr. O vin capît che la carafe plene di aghe cun dentri il blanc dal ûf si le met fûr inte gnot A. Dai Sants Pieri e Pauli. B. Di Sant Jacum. C. Di Sant Zorç. Inte gnot dai Sants Pieri e Pauli e je la rispueste juste. Veviso induvinât? Bravonons! O soi braurose di vualtris.